Manang Biyana! Hello manen, kada kayo papagayam, dahito manen ti pagayam yun ni Manang yu abyanang, amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak, apa nagbuybuyayo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo ipatangatang itakat naggapo ni pagayam tayo ang naglingat, itinagan na Miriam. Ngamsak may na, kablaawan tayo pa'y dagiti sumaganad. Hello kada Ma'am Jasmine Rivera. Kastamatan amin ang dangdangag di Takabakan, North Cotabato, Mindanao, from Norma Gatchalian. Ni Ma'am G. Arbis di Tago, La Union, ni Risa Rivera from Bahrain. Kastamatan manipod ka Nicolaid, Obaldo family di Tamayantok, Tarlac. Kastiman ti surat ni Pagaya Miriam. Dear Manang Biyanang, nakatumpo nga kiti super tudyo, wano super natulnog nga anak. Kadagiti amin na natutulnog nga anak, may sa siguron ti asawak kadakwada. Mas daaw ka siguro no apay akastoy ti ibagbagak. Iso atap numaawatam ti amin, rugya kun tagsalaysay, idagayan ayat kami pailaang kaninato nga asawa. Ang sagana ka, Miriam, tay pasyar kay di balay. Kaya nakakano amam mo ni nanang kaw. Ala, nakababain samot na to. Pagbainam kumangay mo, nagsingpo ni nanang kaw. Naparabor pa'y. Saan nga strikta? Saan? Nung natulnog ka kang kuanak, nasingpo day jay. Kababain. Retired teacher ni nanang mo. Idinto ta siya. Kat sa anak-anak kalpas, iti panagadal ko. Napay ni nanang ko pakyasawaam kay siya mahit. Agpada tamo ngawan na ilepas niya. Ay, sabagay matkit di ah. Sige nga raw, kaano ti ipapanta. Intong bigatin Nanang, iso ni Miriam, nubiyak. Ay, Miriam, iso ni nanang kaw. Agmano aknana. Si kagayam ti bagbagat anak ko anubya na. Napintas ni Miriam, saan ka dinanang? Wambay, napintas. Awan serbiti kinapintas. Nunalas mo't ugali na. Isasapay ko mata na singpot tinubya manak ko. Kewain, may pasigurado day, takada kayaw. Talaga na singpo ni Miriam? Nala, ingkang arod mang isaganan ni titaraon nataw, tamangan tayaw. Amangan numabisin to'y nubya maon. Uy, nanang! Nataw, may kaman! Bagkataman day to, dadyak kabala na bagkatan! Nanang! Nasingpet gayam at talaga ni nato anubyo. Taamin apang ibaunan ni nanang nakankwana kat agtong palagagos. Adda nga minyak malipatan nga imbaga day di apong ko abakat kanyak. Pilyak to kano tay nasingpet apaki asawaak. Kat ti may sa kano apagilasinan ang nasingpet ti lalaki. Kat no natulnog kan na respeto iti dadakkel na. Kat day ti makitkitak-itakin ni nato. Natulnog kin ni nanang na. Iso apanag ko na. Ison ti talaga pakiasawaa. Tanasingpot lakit din ni nato. Anyat plano mitangay tadan nubyam nataw. Anya kumangay, nanang! Na! Apay awan plano mamangi kasariti nubyam. Kwang! Ikasar mo natan eh. Kanayon mo tanti pa nagkuyog yaw. Pasaray maturog pa yan dito'y balay. Ikasar maun sakbay ngagsikog. May kida kayo, man! Wan, ikasar maun basta ayatem laki di ah. Ay, wine! Ni Miriam, ti first kan last love ko, nanang! Sige nga raw. Ibagam to'y tinobyam ta dumanon tayo ni Timabi eh. Miriam, agkasarta ka naman ko na ni nanang kaw. Kuna ni nanang kunam? Ay kwa! Eh, kaya ko asawain, napagsaritaan mi ka ni nanang, ti maipapaniti day ta. Kaya ng mga kasartan. Anya ngay, may kang kasartan. Sige na to. Sikati makam mo. Awan sapay met urnong ni nataw aka anak kakabagays. Anyat usarin na mga sawang ay. Siyak tiag gastos manong. Anya!
Kasano numalpas ti kasarda. Anya nga iti ipakanan to iti pamilya na may trabaho na. Agtinulong danto na nga agasawa sumapol iti pagtrabahuan da. Tanarigat mo, no ni nato lang tagtrabaho. Anyalat ko ang asawanan ngay, no di natulungan namang gadyanak ko. Madia ti kasta. Itatagasawa kayo nato, Miriam. Agtinulong kayo nga rod iti rigat kan ginawa, ha? Saan lani nato tagtrabaho? Miriam, pati si ka, agtrabaho ka, tawampay mo trabaho ti anak ko. Kan, awampay mo't anak yaw. Gundawayam tagtrabaho, tasan ka pa amasikaw. Wala nang. Darigat mat, no ipabaklay mo amin kanina to ti responsibilidad. Tawang mga minatalga na trabaho na. Pa-extra lang iti construction. Di na mga minailupas ti kurso na ide. Sayang. Ala nataw. Ing kadalusan ng tagbalin na silid yung ni Miriam di ti balay. Ijay nalawa silid ti pagturugan yaw, ah. Tapno komportable kayo. Una lang. Ay, nagapuak ijay ilay. Ngam awan na aplayak at trabaho na to. Kasta ya. Anya trabaho ti inaplaya, maya. Sales lady ko maang, ngam awan mo't nakitak abakante. Ay, sayang nga rod, ah. Ngam, anya nga ta, no agnegosyo talaangan. Agtarakin tay ti baboy. Adamot tay kulungan ti baboy yu ide. Awan kargana. Sayang dayjay no saan ang mausar. Anya, iti aramatin ta pagpunan. Adamot tay parwad ta idi nagkasarta. Dayjayin at igatang ta iti buryas ken kanenda. Ay, sos, di kag desisyon na siksika, Miriam. Damagan tapay nga umuna ka ni nanang. Ah? Kat, adan samot kada tatay parwad na idi nagkasarta. Nangidulinam aya. Intag ko na ka ni nanang. Anya? Kaya no iso mo naggastos idi kasarta. Iso mo intag ko kang kuha na, adya parwad ta. Ha? Ay, kasjay aya. Kati may papan iti panagtarakan ta iti bamaw. Damagan tanto pa'y ka ni nanang. Wan, talaga akastamot lang di plano karamidan. Nga mabalin ka day, abagbagam di asawam nataw. Saan nga agpakalay nga kundi desisyon iti dayta, takwartak ti may gatang iti buryas. Huwag nanang. Ibagam, tasaan nga ginlalaing. Huwag ka day. Siyak, tibos dito'y balay. Iso asyak lang, tagdesisyon iti niya man na maramid dito'y. Huwag nanang. Adamot tin nagatang ni nanang aburyas lakay. Nangalaan na ngay. At da baboy ni kabagis na. Ginulpinan ti sa nga pulo buryas. Mayat ah. No mapadakil tadagi jay, ilakotan. Satan tumanin mangala iti sabali aburyas. Ay no, sapay ko mata kaimaan ta ti agnegosyo iti baboy. Kinusan ta baboy dagi jay. Kukwa ni nanang. Anya, kat, tay samot parwad ta iti kasarta ti inggatang nakadagi jay. Wain, ng kwarta na day jay. Baka tasukat ti ginastos na idi nagkasalta. Anya, Oo, ngaming kwartak. Iso ni nanang tinaggastos idi kasarta. Iso nga maawatan ko maday tabakait. sumapol ka kumamot iti pagtrabahuan nato. Takababain ki ni nanang. Awan pa'y maitultulong ta dito'y balay. Iso aming tagasgastos. Di mo pilitan tanak kung agtrabaho no di na kayat, Miriam. Ha? Sika, tirumba nga sumapol iti trabaho na. Tauray saan nga agtrabaho tanak ko. At dalat na pangalan na iti kanin na. Tada ka mang tulong kang kuwana. Mala na taw. Ingkag pakanan iti baboy. Ay, una nang. Nulitak Miriam ha. Awang karba nga mamang dagdag ngagtrabaho kaninataw. Tasan na sikatin ang padakkel kang kuwana. Tinangisikaw kang nangyanak kang kuwana. Sikat agtrabaho no kaya mo. Anan? Jakla impagarup akas tagayam day ta katugangak. Kastamutin iti asawak. Hay, jakla impagarup amamas boy gayam ni Nato. Nato, agawid taman mo ti iti lugar may. Kailiw kunda nanang kantatang ko. Kanaw. Uray inton bigat matlaang Uray makalawas ta ko maijay. Sige nga raw.
Pasigurado, akailiw da kamutan dananang kan tatagmaw. Wen nga rod, nabayag mat basitan ajak nagaw-awid ijay lugar me. Malang raw. Tauray siya kaya kumuti makapasyar man ng iyong lugar yaw. Ang damagan tapay akan ni nanang noon niya makunana. Ha? Pati dayta, damagam kan kuana? Kauwin na. Nariga mo, no basta nagbiyahe talata na di tadamagan nga umuna ka ni nanang. No palubusan na taon no saan. Nato, saan tan nga ubing? Nataangan tan. Apay kumaasaan na taapalubusan ngay. Basta damagag pa akan ni nanang. No kaya namut ti makiumay, di may maya managin. Ni Miriam lang, tagawid. Di ka sumurot na taw. Tawan nagpakan iti babaw. Ayun nanang. Ay, wang gayam, adda ginatang ko a pantalon kan sang adose na abrip maw. Adtoy. Ay, thank you. Thank you nanang. Nadapay shampoo kan sabon maw. Basita na. Sige ta gumatangak nagpailiak. Tay lotion kan bangbanglom nga ay adapay. Naibos nga ro din nanang. Sige, listam to amin nakasapula mon. Tagatangak nagpailiak, Ay, wen. woman nanang. Ay, apay ngay ngagmay-may sakaan agaway danak ko. Apay asaan mo akadwa di asawam. Busy ka day. Wala nang. Busy nga ibaon-baon ti inana. Anyat kayat mo asawan. Ay, jakla impagaro pamamas boy gayam di nakiasawaak nanang. Anya. Kaslaobing ti asawak apas-pasurot iti amin nga ibaga ti nana. Saan ang makadesisyon nga is-iso? Amin nga aramidan na. Masapol ayuman na nga umuna iti inana. Ipakada na amin nga aramidan na. Kurang nala ipakada pati panagkasilyas kas kada panagdigos na. Anya? Ay, daytan ti kanayon ko nga bagbagakan kay di anak ko. Asakbay nga aklonam ti lalaki nga agaram kan ka. Amon pa'y anaimbag ti ugali na. Ay, wen nga rod nanang. Aklo na, nagdarasudo sa tanabiit kami pa'y laan nagamam mo kin ni nato. Ngam nakikalay sa ak adagosan kan kuana. Maala, saan mo ko maaguraan di asawa manakaw? Kasaritam itinasayaan. Ibagam dagiti saan mo akay at ngar aramidan na. Tabarang denggan na ka, anak ka. Una nang, ngamjak pa'y laagawid ijay balay da katugangak. Agbakasyonak pa'y laang dito'y lugar tayo. Hello, Nato. Miriam bakay. Agawid ka kanong ko na ni nanang. At ang amin pagtrabaho, kanayawa mo mang pakanan ka nagiti baboy ditoy. Iso nga agawid ka kanaon. Ay, kunak no talaga adi na kun awagan. No awan ka sa pulan ti inam kanyak. Saan ka siguro nga umawag kanyak nato? Pasensya ka na, tabi siya ang agpakpakang ka nagiti baboy. Kay, kano kang ingagawid? Sige, agbiyahe ak inton bigat nato. Tangayawan trabaho, Miriam. Sikati mang sublat iti trabaho ni nato diti balay, Agpakangkay ti baboy. Wen nanang. Agtrabaho nga may tanak ko. Insarak ko iti restaurant ti kasinsin ko, kas waiter. Wen ka no nga rod nanang. Hindi ka madanagan. Tatangdanan kang agpakan ka dagiti baboy. Tapno di mo matkunkuna. Ay, saanan nanang? Jak agbirok iti sweldo. Ay na, may mayat nagswildo ka, tanarigat ti may boy-boy. Diyak ang motilinaon ta panonot mo. Isungawan kastag sigurado, Miriam. Nataw, may kamanganan, tanay adapay trabaho. Una nang. Siya kung tinagloto, tamasapsapak nga griring. Di mo namnamaan ti sa balya tao, tawan lat ang mukon. Miriam, may kamamanganan. Wen nanang. Insaganak pa'y ngamin ti pagsukatan ni nato. Nakasukat ka matgaya man, lakay. Wan, tanasapa ka nang isagana iti pagsukatan na. Ay, wang gayam nanang. Nagswildo at di kalman. Asino iti pang tidak iti swildaw. Da kaya uno ti asawa. Kusya ka, siya nga rod ti inam. Ay, mabilang nga raw.
Ito, pagplitila na batik tiwalik kaon. Nasaya nga ron. Tapno aday gatang ko iti kasapulam na to. Gumatang akto iti sapatos mo tanay. Duwala ang mo di pagsinsinublata masapatos mo. Wala nang! Maturog tan, bakit? Rabein! Nay! Nya sang-sangitam, ngay! Awan. Sang-sangitam ka, di pa nagirimit ko kaninanang ko itiswil daw. Ay na, maawatam ko mamaday tan, Tano dyan magtong paliti kaya na, sigurado nga apaan na. Kinurisi ka, apaan na kamay. Kakaiso na di nakapapay. Iso nga baybayam ka din, no iso ti mangigamit iswil daw. Jak nga minamaw, no anya akan ka. Asawa nakbawan no gayam. Wano karo ba lang? Maturok ta kay din, tila pang panunutom, mate. Asawa ka, Miriam. Umay ka kay din, tagidatan. Maturog ka, siksi ka. Sana ka maturog. Anya dyan pulong tanak ko kanyak Miriam. Nasakit sa kano tinakamaw, tasyak tinangtadan na itiswildo na. Ay natap na ibagakkan kanya. No sana ga po kanyak, sana nakastrict ni nato iti trabaho. Kansyak ti kumatgatang iti kasapulan na. Isuarumbang la syak ti pangtadan na iti kwarta na. Ay, no kastangar sagid kalaunay, nasaysaya at magawid kan. Panawa mong tanakaw, tadyak kaya ti kastangaw galaym. Nay. Apay nga impake ka ngay, Miriam. Apay papanam. Pumanaw ako ni iti dayto abalay. Jakon makaanos ditoy. Ah, Kaslasaan mo't lang nga asawa ti pangibilbilangam kanyak nato. apay ngay. No di mo kayat nga agsinatan, sumurot ka kanyak iti ipapanaw ko. Talumasintan iti pagnaadan ta. Ngam no ninanang mo ti tungtung palam, makaamu ka. Kwang, damagak pa'y kaninanang. Ano niya makuha? Ay saan? Di mo damagan. Ah, Kasta kakit diyan talaga. Di ka makadesisyon asiksi ka. Kas kalawbeng. ay, Miriam, di ka pumanaw, Di naksina. Basta pumanaw akon. Kat ulita, no kayat nakpay nga asawam, sumurot ka kanyak iti ipapanaw ko. Bayama pumanaw, no kasta ti kayat na nataw. Di mo pa kibyangan. Panawam dita, umay ka ditoy. Una nang. Manon nga daw ti kadam dito'y balay anak ko. Nga maging gaita, awan pa'y ki asawam. Jakon namnamaan ti panang surot ni nato kanyak nanang. Ay, nagsayang laeng no agsina kayaon. Nabiit kay paila nagkasar, agsina kayaon. Ni natumat nga minanang, di na kamo nga ilaban iti inana. Bagbagay na lang agpay so tinagan na nato. Tanatul nung unay iti inana. Ay, mga notay agi deliver iti order ko asapon dayta. Ay pakikita man anak ka, tay nakalaan tay pagbayad ka. Wala nang, umayan. Miriam, asawak. Nato? Agawid ta ko may ibalaya. Ngamin na atake ni nanang. Saan na makapagnak makasaaw. Anya? Sorry, bakit? Dak ka ba ilan sina ta? Isong agsubli kay gibalay. Nato. Suray, no ano tinakasaira miti kalabas. Bakit? Isong agawid ta ni gibalay wine. Inayayonak nga rod da asawa kat nagawid kami ijay balayda. Nasurukmat ang makatawan nga inasikasok ti katugangak da saan kat nga roda na makasao kan makabangon. Kat iti sana nagbayag natay metlaeng ti katugangak. Kat ita adan talungan nakmi kan ninataw kat naragsakak tanasing petlat ti asawak. Alakastan ti pagayam mo Miriam. Ala pagayam Miriam, dawat ko asapay lakuma. Tamataginayon ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Kat adun to pa'y kumaabindisyon ti dumteng kada kayo.
Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Miriam. Dito'y darama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring. Eli Palacio. And your nose para iti script kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Diyos tagngina kada kayo. Amen.